Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 21 tarík Disembor 2020, cómbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Mosjid Al Haramot aró 1000 zon miyala adhikari raikké rehbari dayot. Bormar militarir bák asé dé Maithelot osol arang diyé dé Viettelore udhár diyé dé bank duwa cíkariye tonkitor. Bangladec kemp 26ot somaji modotor zorurot. Britenot noiya lot faiyé dé noiya bisor korona vairas fara tes óiye 70 guna. Briten loi Yurop dec diyan noiya nosolor vairasor zoriya bon goijjé azar. Bormar difa senior jeneralore buzáibar ijazot mager Kameng koume. Sinaye lut gorér duniyair doijjar jandar házana. Hóboror tofsil. Ebadot goríbolla aiyé dé miyala ókkolore aró behétor hédmot gorí fare fán Mokka Mukarramot asé dé Mosjid Al Haramor rehbari dayot miyala adhikari aró 1500 Saudi Arabiyar hókumote zimma diyé. Haram Córifot ehón miyala adhikari 600 asé ziín intezamiyar dé hédmoti zimma ada gorér, aró zimma diya giyé dé ítara hédmot, teknoloji, intezami, Zamzam idara, rehbari hókumor idara, awami taalukati idara, edde midiya ar acá zabar idara, hidayoti idara edde hísab kitafor idarar ere zimma ada goríbou. Amol iín uttom mosjidor hókumoti dayor bodola monsuba 2024 mozin amol gorédde buli miyala torkir idarar naib rehbari Doktor Al Anud binti Khalid Al Abute hoiyé. Saudi Arabiya 2030 monsuba mazé yó decór bútore miyala fuaindor salahiyot boráibolla edde ebadot goittó aibó dé miyala ókkolore behétorin hédmot dibar cámil asé buli hoiyé. Yián óiye dé Arab Newsor report. Osol arang diyé dé bagidar Viettelore 60 miliyon Amerikan dolar udár diyé dé Britenor dhoóñr bank diyanor torfótti udár kella diyé dé iín saf saf gorí buzái hoóibolla insani hókor dai ókkole mutaliba goijjé. Britenor dhoóñr bank HSBC edde Standard Chartered Bank diyane Vietnam acá zaba kompani Viettelore gelle 4 macór bútore 60 miliyon Amerikan dolaror borabor 44 miliyon 5 lak sterlin pound udár diyé. Viettel ibá Bormar Maithelor osol arang doiya hísafe 2018ot Maithelor karobar cúru goijjé. Bormar mazé Maithel dusára dhoóñr acá zaba kompani ói estemal goréya 10 miliyonor uore asé. Maithelot militari MEC kompani Branch Star High kompaniye cótkara 28, Vietnamor Viettel kompaniye cótkara 49, Borma National Holdinge cótkara 23 arang diyé buli Justice for Myanmar ye nelai diyé dé elannamat zahir goijjé. Maithel edde militarir mazé baza táki militari acá zabar director ofisor director Major General Than Lwin e Maithelor director ói baade Maithelor buniyadi emarot banaibálla zimma loi raikké dé yián edde Maithel acá zabar network 38uwa banaiyé hoi likké. Viettel-e Vietnamot acá zaba estemal goróiya ókkolor data ókkol loi zama gorédde endilla Bormar militariye yó endilla malumat ókkol loi zama gorér buli hóborot zahir goijjé. Maithel ibá militarilla no tákile no óibo dé endilla aham zoruroti hissar mazé asé dé yiánore Viettel-e sohulot gorí der, ziín UN Insani Hókor Kaunsilor sabut tuwaiyar ejensir furan membar Christopher Sidoti ye hoiyé. Bormar militari tijarot ókkol UN, European Union edde dec bidecor somaj ókkole bon goríbar karwai ókkol gorédde ere Britenor HSBC edde Standard Chartered e mali udár don European Union e pabondi lagaiyé dé iínor kélaf óiye né noór sual tulibar mamela óiye. Yián óiye dé The Guardian or report. Bangladec Kosbazar elaka címar hañsé asé dé 26 nombor kemot kúrak ar guzara gorá bicí muckil óiye zere morot hom, nari bicí dé etolla amodoni yó nái dé yíanolla fuzzí yíain falon goitté aró toklif bicí ór buli kem yíanor miyala ókkole hoiyé. Zinor babote Rohingya reporter Saiful Arkaniye report goijjé, pece khidmot. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। আঁরা 30 আরকান জেনোসাইড সারভাইভার ক্যাম্পর মধ্যে রিপোর্ট করতে চাই, তার মধ্যে হার জেনোসাইড সারভাইভার ক্যাম্পর মধ্যে যে বর্ষার মৌসুম খতম হয়ে গিয়ে গই, অহন পর্যন্ত শীতের মৌসুম। শীতের মৌসুম মধ্যে বেশি তকলিফ হয় 30 আরকান জেনোসাইড সারভাইভার ক্যাম্পর মধ্যে বেশি ওয়ারিশ উমেন অক্কল, আর গুড়া ফুয়াইন অক্কল, গুড়া মানুষ অক্কল। এখন আঁই আছি দে F2 Mozilla মাঝি ব্লক, নুনর মাঠর হাঁসার মধ্যে। এইলা 30 আরকান জেনোসাইড সারভাইভার ক্যাম্পর তকলিফ হয়। এ ব্লক ইয়ানোর মধ্যে বেগিন ওয়ারিশ উমেন অক্কল, বেশি গরিব মিসকিন অক্কল, বলে জেনোসাইড সারভাইভার অক্কল। ইয়ার মধ্যে দুনিয়ার মধ্যে যেহেতু আঁরার রোহিঙ্গা ভাই বোন অক্কল আছে, আর দুনিয়া ইন্টারন্যাশনাল ওয়ার্ল্ড যে অক্কল আছে, এই বেগিনত্তু মদত আজ গরার রোহিঙ্গা মা বোন অক্কলে, ইতারা বেগিনরে মদত গরার দান বেশি বেহতর অইবো, যে একল্লারি দশর ফুজা, হনিক্কে চাই ন থাকি ওরে, এ মুসলিম কওম অক্কল, ইনর মদত গরি যাইবল্লা বুলি ওরে উম্মিদ রাখের এ ওয়ারিশ উমেন অক্কলে। আর যদি ইতারা যদি পুরা লোকেশন যদি অনরা যদি ন চিনিলে, আর রোহিঙ্গা রিপোর্টার সাইফুল আক্কানিলে অনরা কন্ট্যাক্ট গরিলে, যাহাইয়ান অনরা দাহাই দিয়ুম, অনরা ভাইলে ফারো, বইনলে ফারো, রিস্তাদারলে ফারো, এ জাগার মাঝে অনরা মদত অক্কল গরিবা, ইতারাত্তু বেশি মদতর জরুরত। Añára baade bicí duk faidde, añára duwa háile no farir, mac asé háir, honó kessú, honó kessú, honó NGO uggwá añáráre kessú modot no der. Yíanolla buli añára bicí dukkót baade, añáráre kessú an di faille behétor óibo, saájjo gorí faille behétor óibo. Alhamdulillah, añára bicí dua gorí baade añára Añáttu uggwá beça asé, 2.5 bosór óiye biyaram solodde. Beça bálla honókka to bicí, naki beça bálla duk suc óiyum, eçé, duwa racon faide hín 15 din dail tail háile, ar 15 din añárattu kiyamotor no daga nun cikka mari mari bát háidde, házzom uain loiyóre. Accá ji, one aijja bát ki di háiyon? Aijja bát nun di, nun diyóre háiyi de, diyan hák fai, garamottu diyan hák tuli aniyóre, héngoriyóre, izar diyóre háiyi de. Ji, onora e somajor modde modot todot héndilla goríbolla? Añárattu honó gara gucíyo nai, añárattu honikka modot dibolla manúico nai. Accá ji, one yar modde one Rohingya community re Rohingyare ki hoitosón, ar duniyar NGO ókkole ki hoitosón? Duniyar NGO ókkolore añára hoóidde, añáráre duwa soil didde, yián añára cúkuriya, alhamdulillah, añárattu duwa matta solla buli ar bicí hosto zargói. Yián zodi añárattu zerfuain ókkol bodda bodda ói zargói, zura hoor fini no farer, beça hoor fini fini ar añárattu zibon gaça forer. Añárattu kessú nai, kiyé nai. Accá, hala one Borma hon farar? Añára Bormar Háñcuratar. One Borma Háñcuratar. Añára guzori giyé de hátta more hóbor tullonde, Kutubal cúru gorí Nesari Fak foijjonto zedún Genocide Survivor Camp asé, hár camp more cítor toklif buli hóbor tulilam, Rohingya bái boin ókkol hóbor tulilam. Añára Rohingya bái boin ókkol mehénnot gorar zoriya international tonzimor torfóttu ek family fisé uggwá uggwá hombol faile modot goijjé. Yíanolla buli mehénnot gorer, cúkuriya adai gorer. Tarfore Genocide Survivor ókkolottu bana bana bát ókkol háwa forer. Ar añára zetará loi hóbor tuli, zetará modot ókkol mage, tará modot ókkol hom fa buli Genocide Survivor ókkol. Yíanolla buli onora ze uggwá contact number diya giyé, contact number yó more contact gorí ore, onora bái faro, boin faro, ristadar faro, zara zeddúr toro, eddúr more contact gorí ore, tará áte áte modot ókkol foóñsai dibolla ummid gora zar. Aró bicí cíte fane ek góror more manúic asé, ancto zon hombol lage de, fañs cót der de, uggwá loi kibá foóibo. Yíanolla buli aró zai báiyain boinain ókkol, Rohingya koum ókkolor muk zubani loi añára fúni ore sai báiyain boinain ókkol. Cíkka ala duwa asé binna, fuainge fannat durai dim, fannat to aile motto duwa bad dito saile añára zuldi ore duwa bad di no fari. Kiyólla añára fuainde ek din 15 din mula dhail diyóre 30 din, 33 din baade solgin fai. Añára hoto háiyum bazi dhail hudún háite háite ar háito mone no hoó mone, añárattu duwa zuldi bad torani maile añára hái no fari. Rohingya koumore ki hoitosón de? Añárattu fuaindolla diyan hosuwar gorom mazur, torom mazur, duwa bicí kimoti lager, duwa hombol lager, duwa asé, duwa bazar azar háibolla keda kessú keda moza, hodor keda nasa usa forani maile, bazi añárattu forani maile hái no fari. Accá, ji hala, yián ki, yiánor modde ki one zonor somosya óiye naki ar zedún manúic ókkol asé, beggún somosya? Bicí gorib, añára bicí gorib manúic, añárattu hono bedecor modde egana guccí nai, yián to añára 45 góror maincóttu bicí, kiyóttu beça nai, kiyóttu beça biyaram goijjé, kiyóttu ebbe nai, kessú nai, beça táileyo ocánti ferecanir uore taráttu añçúr báñgi giyé goi Bormá seku aijjó taráttu gom gorí atte no, duniya yián no sine, kiyólla Bangladec hoóde aijjó gom maincé fera foijjonto no sine. Ei hísafor uore añára bicí hostor mazé así, añára no sini, no zani, añára hoçé foicá hámaiyóre maincé fade yián añára no zani. Englandot noiya lot faiyé dé nosoli bis bodola supa Covid virus fara 70 guna tez óiye buli Britainor raijjo wazir Boris Johnsone hóbori ijlas gorí zaher goijjé. Covid awa biyaramor virusor nosol bohút dilla bodoledde inti ehón Englandor midiya ókkole supa Covid buli hoódde bis ibá háñtaron nosol buli hoiyé. Virus ibá Londonor mazé bout zaga sera giyé goi dé endilla decór dóin dagedde fut dag biyakkúnottú bera bicí faradde etolla raijjo wazir Boris Johnsone sehétor tojrubakar ókkolor loi mulakat gorí faiyé dé iín awam ókkolore hóbori ijlas gorí zanai diyé dé. Iín baade Christmas de New Year bosór bodolibar noiya bosóror raitot bicí doro torika ókkol dostur wosul ókkolor nise tákiballa de rosom ókkolottí duñre tákiballa hoiyé. Torika mozin mani aile aiyédde bosór Christmas de noiya bosóror rosomi moukar mazé ekzonore ekzon lot fai kúci aci gorí fare fán tákiballa Boris Johnsone awam ókkolore aros goijjé. Christmas óuk oinno ze din óibo óuk, góror baáre honóikkar loi mulakat nogoríballa hókum niyalai diyé. Englandot virus faraiyé dé 20 lak ói moijjé dé 60 házar asé. Yián óiye dé Celia Snapor report. Bicí tezir sáte faradde supa Covid noiya virus farade yíanore kabu goríbolla Yurop dec bicí iccaye Britainottí zade maincór pabondi lagai diyé. Netherlands edde Belgium dunó dece Britain loi hawair uran ókkolottí tiya gorái féille. Belgiume relor rastattí azaiyó bon gorí diyé dé endilla Germany edde France yó endilla bon goríbolla bafer buli hóborot aiccé. Covid-19 noiya bis fara ókkol bori zargoi dé Englandot Christmasot hóñc gorí dibar intezamore wapes bori féille. Noiya bis ibar janor hótara bicí asé dé endilla vairase ham nogoré dé endilla halotot notákileyó 70 guna bicí tezir sáte farar buli raijjo wazir edde sehétor tojrubakar ókkole hoiyé. Netherlands, Denmark edde Australia mazeyó bis ibá tuwai faiyé buli duniyai sehétor morkoz WHO ye hoiyé. Noiya bis lot faiyé dé iínor babote WHO ye Britain loi aca zaba gorát asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Yu Yallir report. Yakhain Pyine dinor rosomi moukat military difa senior general Min Aung Hlaing e pegam nama de faraiyé dé yiánot Kmen koumore galai féille dé yiánor babote senior general loi mulakat goríbar ijazot magi raikké buli Kmen Musolman ókkolor National Development Partyr zimma asé dé ítara hoiyé. Kmen Musolmanor dhai ibá nosoli 135 hoódde ere cámil asé dé endilla Rakhain nosoli koumi nosol háñttor mazeyó cámil asé dé tolla Kmen koum ókkol zomana ókkolot Arkanot accíl dé yián buzáibolla ciri leki mutaliba goijjé buli party ibar naib rehbar U Tin Win ye hoiyé. Pegam diyé dé yíanoré estekbal gorá zaileyó Rakhain koum háñttua, Rakhain, Kmen, Khumi, Daina, Mro, Mromagri hoóde Borgua edde te mazé Kmenoré golai féille dé yíanot bezar laiggé buli hoiyé. Yián óiye dé RFA r report.